Romabii awolo, yitso 15, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 6. Nyɛfea nɔ ni aaasa nyɛnanemɛi ahiɛ. Wɔ mɛi ni wɔyɔɔ hewalɛ lɛ, esa akɛ wɔkɛ mɛi ni bɛ hewalɛ lɛ agbɔjɔmɔi lɛ kpeɔ amɛ, ni wɔhe akasa wɔ diɛŋtsɛ wɔhiɛ. Wɔteŋ mɔ fɛɛ mɔ asa enaanyo hiɛ, koni ahi aha lɛ ni enane amɔ shi. Ejaakɛ Kristo hu haaa ehe asa ehiɛ, shi moŋ tamɔ bɔ ni aŋma lɛ, mɛi ni bɔɔ bo ahora lɛ ahorabɔi lɛ, ebaka minɔ. Ejaakɛ nibii abɔ ni aŋma ato momo lɛ, aŋma ni etsɔɔ wɔ nii, koni wɔkɛ hiɛmiamɔ kɛ ŋmalɛi lɛ amli miishɛjemɔ lɛ ana hiɛnɔkamɔ. Ni Nyɔŋmɔ ni haa wɔnyɛɔ wɔhiɛ wɔmiaa, ni eshɛjeɔ wɔmii lɛ, aha nyɛna jwɛŋmɔ kome yɛ nyɛteŋ tamɔ Kristo Yesu, koni nyɛkɛ jwɛŋmɔ kome kɛ naabu kome awo Nyɔŋmɔ, wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo Tsɛ lɛ hiɛ nyam. Kɛjɛ kuku ni ji 7 kɛyashi 13. Sanekpakpa lɛ yɛ ha Yudafoi kɛ jeŋmajiaŋbii fɛɛ. No hewɔ lɛ, nyɛhereherea nyɛhe, tamɔ bɔ ni Kristo ehere nyɛ kɛba Nyɔŋmɔ anunyam lɛ mli lɛ. Shi miikɛɛ akɛ, Yesu Kristo tsɔ sɔɔlɔ eha Yudafoi lɛ yɛ Nyɔŋmɔ anɔkwale lɛ hewɔ, koni ekɛma shiwoi ni awo tsɛmɛi lɛ anɔ mi, ni jeŋmaji lɛ awo Nyɔŋmɔ hiɛ nyam yɛ mɔbɔnalɛ hewɔ, tamɔ bɔ ni aŋma lɛ akɛ: Enɛ hewɔ lɛ, majie oyi yɛ jeŋmaji ateŋ, ni matsi ogbɛi ta mala. Ni ŋmalɛ lɛ saa kɛɛ: Nyɛ jeŋmaji, nyɛkɛ emaŋ lɛ mli afilia nyɛ. Ni asaŋ nyɛjiea Nuŋtsɔ lɛ yi, nyɛ jeŋmaji fɛɛ, ni nyɛkafoa lɛ, nyɛ maji fɛɛ. Ni asaŋ Yesaia kɛɛ akɛ: Ishai shishifã lɛ aaaba, mɔ hu ni aaate shi koni ebaye jeŋmaji lɛ anɔ lɛ, lɛ enɔ jeŋmaji lɛ kɛ amɛhiɛ aaafɔ. Shi Nyɔŋmɔ ni ji wɔhiɛnɔkamɔ lɛ kɛ miishɛɛ kɛ hejɔlɛ fɛɛ awo nyɛ obɔbɔɔbɔ yɛ hemɔkɛyeli mli, koni nyɛna hiɛnɔkamɔ ni ateke nɔ yɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ hewalɛ mli. Kɛjɛ kuku ni ji 14 kɛyashi 21. Nɔ hewɔ ni Paulo kɛ ekãa ŋma wolo nɛɛ. Shi anyɛmimɛi, mi diɛŋtsɛ hu miheɔ miyeɔ krɛdɛɛ yɛ nyɛhe akɛ nyɛ diɛŋtsɛ hu nyɛyimɔ obɔbɔɔbɔ kɛ mlihilɛ, ni nilee fɛɛ eyimɔ nyɛ tɔ, ni nyɛnyɛɔ nyɛwieɔ nyɛtsɔɔ nyɛhe hu. Shi mikɛ ekãa pii ŋmala saji nɛɛ komɛi miha nyɛ, koni mikɛkai nyɛ yɛ dromɔ ni Nyɔŋmɔ kɛduro mi lɛ hewɔ, koni mitsɔ Yesu Kristo sɔɔlɔ miha jeŋmaji lɛ, ni mitsu Nyɔŋmɔ sanekpakpa lɛ he nii akɛ osɔfo, ni jeŋmaji lɛ atsɔmɔ afɔle ni sa ehiɛ jogbaŋŋ, ni atsuu he yɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ mli. No hewɔ lɛ, miyɛ shwaa nɔ yɛ Kristo Yesu mli yɛ nii ni mitsuɔ mihaa Nyɔŋmɔ lɛ hewɔ. Ejaakɛ mikaŋ akɛ mawie nɔ ko akɛ ja nɔ ni Kristo tsɔ minɔ etsu eha jeŋmaji lɛ atoiboo yɛ wiemɔ kɛ nifeemɔ nii amli, yɛ okadii kɛ naakpɛɛ nii ahewalɛ mli, yɛ Mumɔ hewalɛ mli, bɔ ni fee nɛ ni mijɛ Yerusalem mibɔle shi aahu kɛyashi Ilirikum, ni mishiɛ Kristo sanekpakpa lɛ migbe naa. Nɔ ni mikɛma mihiɛ titri ji akɛ, he ni atsiko Kristo gbɛi ta yɛ lɛ, jɛi majaje sanekpakpa lɛ yɛ, bɔ ni afee ni mikayatswa mɔ kroko shishitoo nɔ, shi moŋ tamɔ bɔ ni aŋma lɛ akɛ: Mɛi ni ajajeko ehe sane ko atsɔko amɛ lɛ, amɛaana, ni mɛi ni nuko lɛ, amɛaanu shishi. Kɛjɛ kuku ni ji 22 kɛyashi 33. Paulo to eyiŋ akɛ eeya Roma. Enɛ nɔŋŋ etsi mi gbɛ aahu ni mibako nyɛŋɔɔ lɛ. Shi agbɛnɛ akɛni mibɛ nɔ ko tsumɔ yɛ biɛ niiaŋ dɔŋŋ, ni misaa mije afii pii miitao akɛ mibaa nyɛŋɔɔ hewɔ lɛ, be fɛɛ be ni mafã gbɛ kɛaatee Tarshish lɛ, maba nyɛŋɔɔ. Ejaakɛ mihiɛ ka nɔ akɛ, kɛ miiho lɛ, mabakwɛ nyɛhiɛ, koni kɛji mina miishɛɛ fioo yɛ nyɛŋɔɔ tswɛm lɛ, nyɛyajie mi gbɛ kɛya jɛi. Shi amrɔ nɛɛ miifã gbɛ kɛmiiya Yerusalem, ni mayasumɔ krɔŋkrɔŋbii lɛ. Ejaakɛ Makedonia kɛ Akaia fɛɛ kɛ tsuijurɔ etsu onia ko kɛha krɔŋkrɔŋbii ni yɔɔ Yerusalem lɛ ateŋ ohiafoi lɛ. Tsuijurɔ naa amɛfee lɛ lɛɛlɛŋ moŋ, shi asaŋ amɛhiɛ amɛ Nyɔŋmɔ. Ejaakɛ kɛ jeŋmaji lɛ ena amɛmumɔŋ nikpakpai lɛ eko lɛ, belɛ esa akɛ amɛ hu amɛkɛ heloo nikpakpai lɛ eko asɔmɔ amɛ. No hewɔ lɛ, kɛ mina migbe enɛ naa ni misɔo nɛkɛ yibii nɛɛ anaa miha amɛ lɛ, mabatsɔ nyɛŋɔɔ kɛya Tarshish, ni mile akɛ kɛ miba nyɛŋɔɔ lɛ, Kristo sanekpakpa lɛ mli jɔɔmɔ falɛ mli maba yɛ. Shi miikpa nyɛ fai, anyɛmimɛi, yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo hewɔ kɛ Mumɔ lɛ suɔmɔ lɛ hewɔ, akɛ nyɛfata mihe kɛpele yɛ nyɛsɔlemɔi ni nyɛsɔleɔ nyɛhaa mi yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ amli, koni ajie mi yɛ mɛi ni heee yeee ni yɔɔ Yudea lɛ adɛŋ, ni misɔɔmɔ ni miyaa miyasumɔ yɛ Yerusalem lɛ asa mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ ahiɛ jogbaŋŋ, koni yɛ Nyɔŋmɔ suɔmɔ naa lɛ, mikɛ miishɛɛ aba nyɛŋɔɔ, ni mabawo mitsui yɛ nyɛŋɔɔ. Hejɔlɛ Nyɔŋmɔ lɛ kɛ nyɛ fɛɛ ahi shi. Amen. Hallelujah. Romabii awolo, yitso 16, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 24. Ŋamɔi kɛ kɔkɔbɔi. Miijie wɔnyɛmi yoo Foibe, ni ji Kenkrea asafo lɛ sɔɔlɔ lɛ yi maha nyɛ, koni nyɛhere lɛ hiɛmɛɛ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli, bɔ ni sa mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ, ni nyɛfata ehe yɛ nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ ni nyɛhe hiaa lɛ yɛ mli lɛ mli. Ejaakɛ lɛ diɛŋtsɛ hu eji mɛi pii kɛ mi diɛŋtsɛ hu miyelikɛbualɔ. Nyɛŋaa Priskila kɛ Akwila ni ji minanemɛi nitsulɔi yɛ Kristo Yesu mli lɛ nyɛhaa mi. Amɛkɛ amɛhe wo gbele mli yɛ miyiwala hewɔ, ni jeee mi kɛkɛ mida amɛ shi, shi moŋ jeŋmaji lɛ amli asafoi lɛ fɛɛ hu daa amɛ shi. Nyɛŋaa asafo ni yɔɔ amɛwe lɛ hu. Nyɛŋaa misuɔlɔ Epaineto, ni ji mɔ klɛŋklɛŋ ni jɛ Asia ni kɛ ehe ha Kristo lɛ. Nyɛŋaa Maria ni gba ehe naa pii yɛ nyɛhewɔ lɛ. Nyɛŋaa Androniko kɛ Yunia, miwekumɛi ni awo mi kɛ amɛ tsuŋ, ni amɛyɔɔ gbɛi yɛ bɔfoi lɛ ateŋ ni amɛtsɔ mihiɛ yɛ Kristo mli lɛ. Nyɛŋaa Amplia, mɔ ni misumɔɔ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli lɛ. Nyɛŋaa Urbano, ni ji wɔnaanyo nitsulɔ yɛ Kristo mli lɛ, kɛ misuɔlɔ Staki. Nyɛŋaa Apele, mɔ ni he emɔ shi yɛ Kristo mli lɛ. Nyɛŋaa mɛi ni jɛ Aristobulo shiabii lɛ ateŋ lɛ. Nyɛŋaa miwekunyo Herodion lɛ. Nyɛŋaa mɛi ni jɛ Narkiso shiabii lɛ ateŋ ni amɛyɔɔ Nuŋtsɔ lɛ mli lɛ. Nyɛŋaa Trifaina kɛ Trifosa ni bɔɔ mɔdɛŋ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli lɛ. Nyɛŋaa Persi, mɔ ni asumɔɔ ni etsu nii pii yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli lɛ. Nyɛŋaa Rufo, mɔ ni ahala lɛ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli lɛ, kɛ enyɛ ni ji nyɛ ha mi hu lɛ. Nyɛŋaa Asinkrito, Flegon, Herme, Patroba, Herma, kɛ nyɛmimɛi ni kɛ amɛ yɔɔ lɛ. Nyɛŋaa Filologo kɛ Yulia, Nerea kɛ enyɛmi yoo lɛ, kɛ Olimpa kɛ mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ ni kɛ amɛ yɔɔ lɛ fɛɛ. Nyɛkɛ naashwɔmɔ krɔŋkrɔŋ aŋaŋaa nyɛhe. Kristo asafoi lɛ fɛɛ miibi nyɛ. Shi anyɛmimɛi, miikpa nyɛ fai ni nyɛhiɛ aka mɛi ni jeɔ tsɔɔmɔ ni nyɛkase lɛ sɛɛ, ni amɛkɛ mligbalamɔi kɛ pampitoo baa lɛ ahe, ni nyɛtsi nyɛhe kɛjɛ amɛhe. Ejaakɛ mɛi ni yɔɔ nɛkɛ lɛ, jeee wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo amɛsɔmɔɔ, shi moŋ amɛ diɛŋtsɛ amɛmusu, ni amɛkɛ naaŋɔɔmɔ kɛ naadɔkɔmɔ wiemɔi lakaa mɛi ni leee efɔŋ lɛ. Shi nyɛtoiboo lɛ mɛi fɛɛ enu he. No hewɔ lɛ, mina nyɛhe miishɛɛ, shi miisumɔ akɛ nyɛfee nyɛhe nilelɔi yɛ ekpakpa gbɛfaŋ, shi efɔŋ gbɛfaŋ lɛ, mɛi ni leee nɔ ko. Shi etsɛŋ ni hejɔlɛ Nyɔŋmɔ lɛ aaanaanaa Satan nɔ kwraa yɛ nyɛnajiaŋ shi. Wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo duromɔ lɛ kɛ nyɛ ahi shi. Minaanyo nitsulɔ Timoteo kɛ miwekumɛi Lukio kɛ Yason kɛ Sosipatre miibi nyɛ. Mi, Tertio, ni miŋmaa nɛkɛ wolo nɛɛ miibi nyɛ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli. Gaio, ni ji mi kɛ asafo lɛ fɛɛ shiatsɛ lɛ miibi nyɛ. Erasto, ni ji maŋ shikatolɔ lɛ, kɛ wɔnyɛmi Kuarto miibi nyɛ. Wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo duromɔ lɛ kɛ nyɛ fɛɛ ahi shi. Amen. Kɛjɛ kuku ni ji 25 kɛyashi 27. Nyɔŋmɔ yijiemɔ. Shi mɔ ni aaanyɛ aha nyɛfi shi shiŋŋ yɛ misanekpakpa lɛ kɛ Yesu Kristo shiɛmɔ lɛ naa, yɛ teemɔ sane ni akɛtee kɛjɛ naanɔ beebe lɛ kpojiemɔ naa, teemɔ sane ni agbɛnɛ ajie atsɔɔ faŋŋ yɛ naanɔ Nyɔŋmɔ lɛ famɔ naa, ni atsɔ gbalɔi lɛ aŋmalɛi lɛ anɔ atsi ta atsɔɔ jeŋmaji lɛ fɛɛ, koni amɛbo hemɔkɛyeli lɛ toi lɛ naa lɛ. Lɛ Nyɔŋmɔ ni ji nilelɔ kometoo lɛ, aŋɔ anunyam aha lɛ yɛ Yesu Kristo mli kɛyashi naanɔ. Amen. Hallelujah.